Cuidado Gibranlad. Ah, Déjalo Sniffles o te mato. No te me acerques alce estúpido. Eso estuvo cerca. Hola, yo soy Snovers. Y busco a Higgles. Ni te me acerques. Ey, te han dicho que no te le acerques. Espera, ¿qué es eso? ¿Dónde dejamos sus cuerpos? Allá sé dónde dejarlos.